stopperit paika ning siis võime vist kohe ka minna. Ja läksime. On alanud see kohtumine mõlemale meeskonnale kuues mäng sel hooajal. Liidu jala peal on nii mõnigi pall tulnud ja nüüd selline planeeriva nüüd liit saab peaga lüüa, seal on see epik ka veel, pall on lahti värava all, pall ikka lahti ja pall võrgus ja 1-0. Sander Aleks liit ja ei saa Flora sealt ära klaaritud ning viib Nõmme Unitedi tänane kaptennad 1-0 seda kohtumist juhtima. Seal saab selle palli väravasse ning skoor avatud ja vast see nüüd teeb mängu ka veidikene ettemaks. Ja vaatame siit nüüd, tuleb jälle selline planeeriv pall, Saarma sai neid harjutada mitu korda. Liit saab lüüa lõpuga 3-2 mäng, kus lõpuks siis Tammeka Florat võitis. Rande väravast veel ei piisanud, sellele löödi kohe vastu, kui siin on nüüd hea võimalus Floral viigistada ja tuleb 1-1. Ja tuleb 1-1 ja Andreas Kiivit unustatakse paremasse äärde vabaks ning sealt juba Kiivit löömata ei jäta. Oma selle hooaja kolmandat ja Flora on jõudnud teise poole ja 10. minutil ehk 55. viigini Andreas Kiivit. Ja kuidas ta nüüd sinna nii vabaks jäi on muidugi küsimus. Vett on. Seda muret praegu ei ole, et liigu kuiv oleks väljakul meestel. Aga siin on võimalus lüüa ja võtab selle nüüd Nõmm ära ja selleks on nüüd Nõmm väravas. Leoke veel üks šantsid karistusalast pusimist ja läheb sisse. See läheb sisse ja Nõmme United saab oma 2-1 ikkagi kätte ja siit saab liugu lasta küll, kes seal kõige alumine mees on nüüd meeste kuhjas, seda näeme kordusest kohe. Aga prooviti mitu korda ja ära prooviti ja Aigro tuli ja kohe lõi. Kohe tuli Aigro, oli seda umbes esimene puude või mis seda oli, aga saab sealt kirja suurepärane taktikaline vahetus Martin Glasenilt võib öelda selle kohta. Narsindrek Aigro 2-1 ja Nõmme United uuesti 64. Minutil see kirja ette. Tundus küll, et seda minutit saab nüüd täis. Ja ikka veel ei tule kohtuniku vilet. No siin on olnud tohterdamisi ka, see pall tuleb värava ette, nüüd lagus on seal, aga seal on ka sulu seis ja nüüd on kohtuniku lõpupile ning Nõmme United võitleb siit välja oma selle hooaja 4. võitleb.